Wala, ayaw pang makita mo. Ayaw pang makita. Ano ba to? Anong klaseng beer to? Naman. Parisian beer. Local. Local. Local beer. From Paris. Is it Called Parisian beer. Dabayaran nyo rin to. Libre yan. Libre yan. Libre ang beer? Libre yan. Order pa ba? Order pa more. Libre yan. Pa more. Bakit daw? So, Bilas. Wala ako na. So, dito pala, Ano ba ako na? maghanda na yung isa dyan. Oh, syempre.